Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Bella, at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Amin tayo kat agkamali, awan ti tao a perpekto. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Bella, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. No kasta, insan. Dandanin ti flight mo? Wan insan. Agan anad kan tungarod ijay kadi ka mangliplipat. Siyempre mo't Siguro, no sa anak pa'y anak asawa. Amangan no agkadwata nga agabron. Sana bale, saan mo nakasapulan ti agabroad, tabak nang mo't tinakiasawaam. Unay mo tabak nang. No bak nang, di saan ko man nga agtrab-trabaho. O di, napintas ti trabaho na kunak man laangan. Mabalin mo na. Iso asaan mo nakasapulan ti agtrabaho insan. Agtagibalay ka laangan, taas ikaswam laangan di asawam. Day tamat nga rod ti ko na ti asawak. Kasanumat gayam ni Rico? Anya akasano? Di, kayan ayat ko latta Kat, panawa mon. Sana bale tasang putak tumot laang. Kan agkalay sa kaminton apaman asumang petak. Imbag man ta pinalubusan na ka? Wan ngam kinunana nga inton sumang petak. Agkalay sa kaminton. Agan anad ka kanayo ni Jay, Saan mo abaybay antibagim? Wan, agan anadak para kan ka. Kanayon naktungawagan, Wan ka di, saan ka amadanagan? Basta ikarim. At 2 taon mo lang ni Jay. Katinto nagawid ka, agkalaysatan. Kat addantukan ka, no kayat mo pa'y tiagsubli. Palubusan naktupay nga ta. No kunak ngay saan ka kading nga agsubli? Makitan to. Depende. At dayta ka manen. Agdamag ka. Intunsong batan ka. Saan mo matlang asurutan ti ibaga ka? No okay to ti amin. Di saan ako nga agsubli. Ngam no marigatan ta. Di agsubli akpay. Basta manang. No maka-abroad ka, pawitan nakto iti sapatos kan bag. Ay na anak ko, saan pa'y anag-flight ti kabsat mo? Ngamadan ipagpagatang mo. Sana problema day tananang. Basta napintas to ti kasasaad ko ijay. Ikararag ko anapintas to ti kasasaad mo ijay, manang. Dayta ti rumbang nga aramidem, bani. Saan kat aday ta ipagpagatang mo ti un-unaem nga aramiden? Anya kayo matananang. Kasla nagdakas sa kakabsat iti panagkunkunayo kanyak. Siyempre, ti salon at ni manang at ununa nga ikararag. Saan at ti sapatos kan bag? Nadam ti salon at mo ijay, anak kaw. Adayo kami kan ka. Katawa sa bali makatulong kan ka, no saan at ti bagim. Uray da kayo mo't tatang, nanang, saan nyo abaybay anti salon at yo? Kat si kamat bani, saan ka apapaanawa, no kayat mo apawitan kanto iti sapatos? Sigud mo ta sa anak apapaanawa, manang? Anya saan apapaanawa? Kat ti makibarbarkada ti amaw. Sarda nga mon ti makibarkada. Ipasubo na kalaang dayta apan nakibarbarkadam. Ti panagadal mo ket di ti igaad mo. Wan, manang. Agsingsing petak to, inton andakan iji abroad. Ikarik dayta. Kumustaan, insan? Talaga, saan ka nakalipat, insan? Agyaman nakitiyawag mo. Nagboring mo't ngamin, insan. Kasapulak mo't laang ti kasasao. Tapno uray kaskasano. Maup-up ti iliw ko kada kayo. Kat, kumusta ngay matitrabahom din, Mayat mo't insan. Sa anak mo't unay amarigatan. Kat nasayat ang arod. Kumusta kayo matkiniriko? Kalkalpas mila ang anagsarita. Adanas kan nga aramidan na iso ang nagpakadan. Da kayo ngay mo't iti asawam. Kumusta kayon? Saan kayo pa'y anak kabuo? Awan pa'y nga rod. Kat noon danton, kayat ko amay sa kaaninang. Apay kit din na saan ngay? Wan mo't
Ibagam to kanyak no masikog kan. Oh, kumusta kayo matandita, ading ko? Ayos kami lang, manang. Saan na kami apakadanagan? Sigangay, kumusta ka matan? Nasaya at mati ka sa saad ko ditoy. Kat gapo ta nagsingsingpet ka, adan nagatang ko a sapatos mo. Urayan nyo latan ti box ko. Agyaman manang. Talaga nga ipatpatag na kakabsat mo. Agadal ka nga rod anay imbaga. Liklikam ti barkada. Wan, manang. Nasingputak itan. O sige nga rodan, agpakada ako na ading ko. Bye! Kumustan ti ay ayatek? Kastoy, magagaran na kanayon iti panagawid mo. May sapay atawon ti orayan tari ko. Dahil tangarod, mabayag pa eh. Mabiit laangan. Saan mo ta mapupuutan ti aldaw? Mabayag pa iti may satawan no para kanyak. Agbabawi ako na pinalubusan ka nag-abroad. Sika talaga. Para matlaang iti pagsayaatan ta daytoy. Wan matkit di ah. Tapno makasagana ta iti bangunan ta pamilya. Kanayon mo man kit di asarong karan dananang kantatang. Kanayon mo't ngamin nga awan ni Bani ijay. Tada kanayon iti pagadalan da. Wan, saan ka madanagan? Kagakbapuklaan ijay iti kalman. Kasta ay sige nga rod ha. Agpakada akon. Tapno makainanatan nga agpadpada. Sige nga Rod, Bella. Good night. I love you. Bye, Rico. I love you. Oh, apay nga imawag ka insan. Di mo ibaga masikog kan. Saan ka nagbidot insan? Agpaisuti ko nam. Ha? Masikog akon. Ay na, congrats insan. Talaga nga rod nga agbalina kon aninang. Wan kan agbalin kan tumatan at tita. Ha? Ay, wan kaya man niya. Pabunyagak to ti agbalin nga anak ko. Inton sumangpet kan. Ay katuan kan uray ni Rico, alaamatan aninong. Ay, wan anya. Sige, alaag tumat. Tapno dwa kayo. Umunakan tulat tangarudang nga agpabunyag, sa kamin to agkasar ka ni Rico. Ay, kaduan ang aron. Okay, mayat day ta adamag sige ha, insan. Agpakada ako, tadapay aramidat. Sige, insan. Agan-anad ka akanayon dita. Bye. Bye, insan. Agyaman ak. Tanakaawit ka dito'y Pilipinas asi sa salunat, Bella. Nakapimpintas ka manang. Nagpudaw ka pa yun. Agyaman ak ading ko. Agyaman ak iti day ta panangidayaw mo kanyak. Katgapo iti day ta nga imbagam. Ado ti pasalubong ko ken ka. Amok aday ta ti ururayam. Ni manang mo't. Ang paiso mo ti bagbaga. Talaga ka di asaan anak ka umay datatang ken nana. Urayan da kala kanon ije balay. Busy da nga aglutluto iti masang patam. Hay, datatang ken nanang talaga. Dagiti paborito aputahi ti lutlutwen da. Kas kumay ti anya. Pinakbot. Paksiw nga ikan. Kan adobo a baboy. Wow! Ay na, talaga ang mabisina kung iti day nga imbagam. Agawid tayo nga rudan. Ato iti pasarabok kan ka, kan iti ka anak ka. Wow! Agyaman ak insan. Talaga ayayamanin ti agbalin aninang keninong ti anak ko. Anya ayayamanin nga ibagbagam met dita. Sa anak anabaknang, Maya. Ngam nagagetak. Takayat ko ti bumaknang. Saan kit din? Naggapot abroad ni insan ko naman. Nakapinpintas kan nakapudpudaw ka pa yan. Siguro nginginaan dagiti usarmi ti bagiman niya. Anya ang nginginaan manan nga ibagbagam dita. Awan hilig ko iti kakastaan niya. Talaga asigo din anapintas ti kasinsin mo, Maya. Sa bagay matkit di Kasano, planwe kon ti petsa ti bonyag? Ay katuan iti kasta, makapagkalay sa kamin tumutan ka ni Rico. Un Maya, magagaran ako ng agbalin nga asawa to'y kasinsin mo. Agtutor ka, Rico. Awan matlang ti pagtungpalan na no di agkalay sa kayo.
Unaan nyo pa'y nga rod ti bunyag, sakbay ti kalaysa. Wanan ananang, sapay kayat ni Rico katagkasar kamin. Kat mabalin latamot atulagan ng ti kasaryo. Tapno maisagana yu mo't dagiti kasapulan yu iti panagkalaysayo. O sige nanang, taibagak to kan ni Rico. Sa dino aya ti plano yu apagkasaran anak ko. Dito iti kayat ko, nanang. Ay katwan tasi kaka nga rod tinababayan. Kan iso tinagtulagan mi kan ni Rico, nanang. Asino nga tayo dahil anak Tex? Ni Maya mat kayam. Insan, si kantulatan timang gastos para iti cake ni baby kan tokens. Thank you. Apay na akas tiyay. Isumot ton ti agdemand. Apay, kas di nga ta ti agninang itan? Di na pala imbagang sponsor ti anak ti berberuken na. Rumbang kumaati kayat ti ninang nga ipaay, iso ti maited, saan kat nga isumot ton ti mangibaga no anya ti maited. Ay, adaman ng text na. Kan, pakibaga kan ni Rico, isumot ton ti mang gastos iti sound system. Thank you manan insan. Madiday to yan Aguray ka man tagposak. Pos apat tama kan kwa na. Naglaingan? Anya ti pagkitkitaan na kada kami? Baknang? Ay, madi ti kastoy nga aramid ni insan. Kasta ti kunana? Wan, paggastusan na tamutan iti bunyag ti anak na, kat amo na nga umadanin ti panagkasarta. Mapanmulatan kasarita Adamot panunot na. Apay, awan panagbain na. Mas daawak man iti kasinsin mo. Di nala maurayan no anya ti maitad. Cash talaga ko matiitad ko. Ngam saan natamot ko mga ununaan Adamot asawa na. Kanapintas mo ti trabaho ti asawa na. Imbag ko man awananda. Ay, kaslada mo't mabisbisinan. Daytang harod. Isuan na saysaya at akasaritam langan. Anak, anya ti mapaspasama kada kayo kan ni Maya. Apay aya tatang. Kinasaunak mo ti kaanakak. Anya ti imbaga ti kaanakan nyo. Ti maipapan iti impos mo kanaw. Anya ngamin aya ti impos mo. Ti impos ko tatang, damdamagak no anya ti akam tininang iti bunyag ita apanawan. Apay ajay nagala kanya kat pagbalinan nakmetan nga sponsor. Ti kuna jay kasinsin mo. Saan ka kuman nagpaus? Imbagam kuman kan kuana iti diretso. Tanakababain. Imbag kumakanaw no saan kayong agkabagyan. Pagchismisan da kayo laang dagiti tattao. Panagkunak, adamat punto dya kasinsin mo. Dayjay mo't ngaminan tinapanunot ko nga aramidan, apaman anabasak ti text na. Kasanumot ngamin. Ipabaklay namat kanyak ti cake kano kan tokens. Kat ni Rico mat kano ti sound system. Saan ka di arumbang laang nga urayan na no anya ti maitad? Saan kat nga iso ti agkid daw? Gapo siguraw, tamo na naggapo ka ejay abroad, kat ado ti kwarta. Di na pinanunaw nga adamat paggastusam. Dahil tamat ti kamalina. Ngam nasaysaya at akasaumaw na nakaw. Iti kasta, awan sakit tinakam iti tunggal may sa kadakayaw. Total, awan matsabsabali kadakayaw. Sige tatang. Kasauklatan ni insan. Agyaman naktaim may kakasinsin. Mabainak nga iti impost mo. Amulat tan dagiti gagayem mo, makaamamo matla kanyak, asyak ti patpatamam, ije post mo. Tasyak kat nga ti agpabunyag. Kinasaunak lata ko man insan. Total, awam mo't sabsabali ka data. No saan mo akayat? Ay, ayos lang mat. Pasensya ka na insan, no kas di tinapanunot ko iti daydi agundaway. Rumbang ko mga min, asaan asika ti agdemand,
Noan niya ti ipaay mi para iti kaanakak. Ang sana bale, taindilit kon ti post ko. Ken nagpasensya akon iti Facebook, iti dayjay na i-post ko. Ay, pasensya ka mo na insan, no kas jay tinaimagak. Kunak nga no, okay laang kan ka. Takas lakabsatan ti pangibilbilangak kan ka. Gamno naglablabasak man akit, pasensyan Mabalin ka di ani ng latta? Ngam, itad ko laang no anya ti kabaalak? Wan insan, kat agyaman ata si ka mismo ti may dito'y balay. Ulitak man ti agkid daw iti pamakawan. Pakawanan nakmat insan, gapo iti panag-post ko. Kat, agyamanak, no kayat naklata nga agbalin aninang ti anak mo. Amin abanag, maidalan itinasaya at asaritaan. Aminado ak matkitdi, akam mali ti panagpost ko. Saan ka nagpanunot nga umuna, no anya ti ibanag na. Ngam, nakaamiri sakon. Tuy pagayam mo, Bella. Agyaman ak pagayam Bella, iti deti apakasaritaam. Ket ti makunak, husto ti naramid mo. Apanang delete mo, kadagiti impost mo. Saan ngamin nga amin abanag, ket kasapulan nga i-post, iti Facebook. Pagsasaritaan laengan, no anyaman ti parikot. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Bella at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Bing. Iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagalas ti ugali ti kaarubak. Jak ammo, no apal na kanyak. Wenno talaga akas jayen ti ugali na. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Bing. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, jak maasikaso dagiti trabaho dito'y balay. Adamot trabaho na adwa. Iso anasay-saya at sa amangalatan iti kadwata dito'y balay. Tapno saan ta amarigatan. Panagkunak, nasaya at dahit anapanunot mo, bakit? Tapno aglaba, agplansya, agdalos, agluto, kan aminin at trabaho dito unag ti balay. Tainton sumangpat ta, aginanatalangan. Padasak man ti agdamag kadagiti katrabahoak. Barang adda mairekomendada ang mabalintang alaan akadwata. Ay katuan bakit? Sam, awan la ti amamom amabalin amaala akadway ti balay. Ay, adda No kayat mo, jay kaanakak. Awan matlang ter aramida na ijay balayda. Ken nagagit day jay. Saan mat siguro anarigat ti trabaho ijay balayyo? Tawan pa'y mat anak yo. Wen, kan ti aramiden na matlaang kat aglaba, agluto, agdalos, aginaw, agplansya, kan aminan at trabaho iti unag ti balay. Ala, bayam ta kung takak inton rabii. No kayat nalakit di, ibagak amang rugin adagos ng agtrabaho. Sige man nga rod. Tani, marigatan akon nga agtrabaho iti unag ti balay. Tadakit nga rod trabaho. Ay talaga marigatan ka no kasta nga da trabaho. Sa sikapay lati agtrabaho iti amin iti balayyo. Naibag ako no anya ti trabaho, Marie. Amumat siguro tar aramidam. Wan manang, siya kun ti makaammo. Sige, panawan da ka nga rodan. Kan makaammo kan tumatan nga agluto iti kanam. Lutuam lat na no anya ti kayat mo asidaan. Adamot karga ti ref. Wan manang, agyamanak.
Saan ka makichistismis iti kaaruba tayo, ha? Apay mat manang. Bawal ang makisao ka dagiti kakaaruba? Saan mo't? Ngam no saan da ka akasao, saan ka makisasao? Saan nakakay kayak day takakaiso na akaaruba tayo? Kasta ka di manang? Wen, nagado ti madildilaw na kanya. Kas kumaitian niya ngay manang. Idigimatang kami iti motor, tapno saan kami nga ag-commute. Nagadumot din nga bagbagana. Gimatang kami kano iti pakaisagmakan ti biyag ni. Asidag kano ti disgrasya ti motor. Ay, ang mga no umapal manang. Jak nga rod maawatan ti ugali na. Jak amo no concern, wano apal na. Kumusta tinagmalam mo dito balay, Marie? Okay lang mat manang. May salaang nga daw ti panagtrabaho, ngam nagdalusan tirwar kan o nagtibalay. Wen manang, tanagtrabaho ak nga agmalmalam. Sa bagay, numalpas mo lakit di amin at trabaho, mabalin mo mutan tagtugtugaw. Wen mat manang. Ay wen. Nakisao kanyak ti kaaruba nga agnagan iti Loren. Anya ti kunana, Dinamag na ano sino kat anya ti imbagam, Imbagak ababaunan dak. anya nga iti imbagana. Kas lamang kukulam day takaruba manang. Naglipi. Kan nagtanamitim. Addaman nga ta ibagbaganan ang may papan kanya. Ang mga no umapal, taada katulong mo. Baybay amon day di aloren. Saan mulat nga ikaskaso? Ay na, naimbag ta na sabat ka, Bing. Apay manan. Anya manan ti bagam. Nagturod ka mo tan, anangala iti katulong mo. Ha? Apay aya. Marigatanak ngamin kadagiti trabahok iti uneg ti balay. Amumet nga da trabahok. Ket marigatanak apagsabayan ti trabaho kan ti trabahok dito uneg ti balay. Imbagken ka tadda ka laeng dito balay yo. Sapay nagpintas niya inalam akatulong. Anya ngay kumaitano na pintas. Uray ata nagagitmet. Saan mo't ajay agpapapintas lati aramiden na. Saan aday tati kayat ko asawan? Anya ngay nga rod. Kasano no masulisog ti asawam? Kaslamot ibirbiro kam ti asawam iti pagbasulan na. Ay na, Loren, awan panawan ni Re nga agbabae. Agpabak nang ti ayan ti atensyon na. Kano talaga ang kayat na ti agbabae? Idi pa'y kumaa. Nagado a babae iji opisina da. Ngam di namat inaramid. Iso nga da pa nagtalok ko iti asawa. Ay sos, di ka unay agkampante, Bing. Agyaman naklaangan iti concern mo, Loren. O sige, labsan kan. Palpalagipan ka laeng, Bing. Pagawidam kit din di katulong mo. Awan ka din ti sabali asinasaukan ka ni Loren, Marie. Awan matan manang. Apay ka di. Ay, nagalas manin ti ibagbaga na kanyak. Anya ayat ipagbaga na manang. Nangalaak ka no iti pagbasulan ti asawa. Ay na, talaga nga rod anagalas ti ugali na. Kat no jay to pa'y asawa na tinagmad iti panagkitkita na kanyak. Kaslaawan badok iti panagkitkita na. Isumit lagayam Kas jay siguro ti asawa na. Iso ngay padpada na mutan ti asawa. Nakagiddan ko ang nagibal lang iti basura ti asawa na manang. Nakisao, nakiamam mo. Kat kaslada sa bali akayat asawan ti panagkitkita na kanyak. No kasta, liklikam nga rod. Saan mo nga as-asit gan? Ang mga no pagatapan na kati asawa na. Amum ka din no anyamanen ti ibagbaga kanyak ni Loren. Anyamanan day ta. May papan iti katulong ta. Addamanen sa bali a panunot na. Saan mo na ikaskaso ti ibagbaga day di a babae? Umapal manan tawan katulong na. Wan gampang panunuta. Apay nga taakas jay ti adda iti panunot na. Anyamanan ayat imbaga na. Nangalala ak kanungarod iti mabalin mo apagbasulan. Anya? Naibaga na ti kasta? Ang mga nudyak makapagtepal. Matibab ko tingiwat na, no pagat-atapan nak itimadi. Ala, bay amon lakay. Sa anak matkit di amamati Rumbang laang
Saan mo apatpat dyan, day ta managapal a kaarubam. Oh, kumusta mo ti ka anak kakbing? Nagagat ka di matlaeng? Saan matlang sakit ti ulom kan kuana? Ay na, saan mo't? Agyaman ta in-recommendam ti kaanakam. Nagagat kan nasingpet. Wala, tabi nagbagak nga imuna, sakbay anapan ni Jabalayo. Anya ngay timbagam. Imbagak asan nga gargarampingat. Kan saan nga agar aramid iti pakaikatan na. Kasta ka di. Ngam panagkitak mo't iti kaanakam kat nanakam. Wan matkit di, iso nga minti inauna. At dapay lima nga addina. Isumit lagayam nga amunan ter aramidan na. Nabatik mo't gayam ti folder ang nakaikabilan ti report ko. Awagak laangan ni Ray, ta iso ti mapan mga lain ton lunch break. Usarin na ti motor tapno mabibiit. Ni Mari mo ti umawawag. Ay, sumbatak man pa. Hello? Manang, nalipatak mo ten nga inted kan katilistaan dagiti awan diti balay. Kasapulan nga min amagatang itan dagitoy. Taawanan mausar ko. Ay na, busy ang ita, Mari. Jak masangot ti grocery. Ay, sumabay kalaangan kini Manong Muray, inton madamdama. Agawid di ta, da ipapaalak. Umay ka dito opisina, ta itod ko ti pag-grocery. Sige nga rod manang. Urayik latan ni Manong ditoy. Okay. Sige nga, Rod. Bye. Oh, adto yung ti pag-grocery, Mari. Saan ka nga agbaybayag, Agtaksi kanton nga agawid. Wen, manang. Alang Rod, panawan kayon, tama nga numaladawak iti trabaho ka. Isabay mo ni Mari, ta idisag mo iti sangot ti grocery, tapno makaawid matladagos. Umay ka nga Rodan, Mari. Sige nga roden, manang Bing. Mapan kamin. Sige, agan-anad kayo. Nasayata nakita ka, Bing. Apay ka di. Amom ka di teraramidan ti asawam. Aramidan nga niya. Ket no nagawid di tabalayo, idi pangal daw, idi kalman. Sinukon na ti katulong yo. Kat, anya kumaita. Ay na, nagrigat ka kat makapik apin. Sa dino ngay nga tatinapananda. Umay nasukunan ti katulong yo, ket irana na ti kaawan mo. At dalakit di milagro nga aramidan da. Ay nalari, nagrugit-lakit din ti panunot mo. Binaon ko ti asawa, tada impaalak analipatak. Imbagak nga isabay na ti katulong takasapulan na ti aggrocery. Na, talaga akalubam mo ti asawa man niya. Nga mamanganuin ton makawid kakit apaamon nilakay mo. Hay, jak amukan ka. No saan ka amamati, saan laang. Awan panawon ko itikaskan ka. O sige, panawan kan. Talaga permi mo tapan ng kalub mo iti asawa man niya, Bing. Awan panawon ko amakisinungbat kada kayong agasawa. Awan mading aramid ti asawak. Iso asaan nyo kumamat apag panunutan iti dakas. Makamu ka no di ka agbalaw. Isaksakit ka, ngam sikapay ti makaungot. Jak kid-kid dawon ti panangisakit yo kanyak. Taawan mat madi amapaspasama kanyak. Iso asumardeng kayon amang padpadakas iti asawak. No diyo kayat nga idarum kayo. Anya? Nalabos mo dagitan akaruba. Imbis ada tayo kumati agsisinakit. Ngam sabali mo ti mapaspasamak. Taisuda pa'y timang dadaal kada tayo. Ay na, jak lakayat ti apa lakay. Iso ano mabalin, baybay an tayo latta kuman. Saan na bali? Tawan mat kinaagpay so ti bagbagada. Sandala nga urayan ang mapunwanak. Tadyaklaam mo, no anya ti marami ko. Saan kumalakay? Di ka agar aramid, iti pakairubuam. Anya nga tayo ti aramidan ta. Tapno sumardang damang sipsipot iti amin agaraw ta. No nalakala ko mati umakar iti pagyanan, nabayagan nga inaramid ta. Addan tulat ta pakadidigraan dagita akaruba. Agpakada aksamot ton, manang. Mababainak iti ibagbaga ti kaaruba. Ay saan Saan ka mat apapapanawan? Bay amlat ta ida asumanao. Saan da kalakit di asagsagidan? Jak tupay sungsung-batan ti ibagbaga ni manang Loren. Numaira na nga agkita kami ti arubayan. Anya ti ibagbaga na aya?
Rumwarto lat tati kinapod no, kun kunana. Saan mo latan apampansinan? Tinapatag na dalos ti aramid mo. Una nga rod, manang. Ngam no siyak tiga po na, ama dadaal ti relasyon yung agasawa, pumanawak langan, manang. Ay na, saan ka apagawidin? Agyan ka dito'y aginggat kay kayat mo. Bagat, mangmangag mo dayjay. Anya day di aya? Kas lang aro dadagap apa. Ah? Maturog takit in lakay. Ala, maturog tang arudan. Bing! Loren, apay? Pasensya ka, hindi pa nang disturbo ka. Ngam dito lang, ti kasit ka na mabalin ko pagkamangan. Apay, anya tinapasama ka ni ka. Kinabkabil nak ni Larry. Nabartok ngamin. Nagapa kami, tanatiliwak nga da babae na. Anya? Pakawanan na ko, ma. Noon niya tinagbasulak ka na kayo. Awan ti amo kapag turuga kita, Rabi. Mabuti nga ka ni Larry. Isapin manaw kiji balay. Ala, umunag ka nga rod. Ay, una yan. Sige, dito'y kan amaturog. Agkaigda kayon kin ni Marie iti kwarto na. Agyaman ako na ikon kabing. Talaga nagsingpat ka, kaaruba. Kita man, ti asawa na gayam ti adda aramid na. Wan nga rod. Ang pinaturog kulatan dito'y balay takaasimot. Una, tabarang dayta ti pagnakman na. Saan natantumat nga tan asipsiputan. Lakit di alakay. Agbain mo't siguron. Nasulbar matlaang ti problema dagiti agasawa a kaaruba mi, Mr. Lonely. Ket manipod idi, nagbalinan an nasaya at kanyak ni Loren. Siya kun ti tarayon na, no kasjay nga adda problema na iti asawa na. To'y pagayam mo, Bing. Agyaman ak pagayam Bing iti daytoy apakasaritaam. Rumbang laeng at agkaaruba ket agkatunusan da. Tawan ti sabali at tarayan tayo, no kasapulan tayo ti tulong, no di ti kaaruba tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Bing, at taga probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga Amelia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Addan idad ko ket aklunek anainlabak iti lalaki a nakachat ko laeng iti Facebook. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Amelia, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gaputa ka sa ngayo ita. Ada itid ko arigalo kata kayo. Tapno adamot pagdiwliwaan nyo, kan tapno saan kayo ama boring. Anya ngay dayta, anak. Sige. Lukatan nyo, tapno makita yo. Sige karod, lukatag. Ne, cellphone mo. Ay, jakmot amo nga usaran da ito'y nakong. Naragsak akon iti dekipad a cellphone ko. May mayat daytoy. Tamabalin nyo ti agboya ditoy. No saan yung amo nga usaran, o di agpasuro kayo ka ni Faye? Saan kayo na masango nga isuro? Makumiko makakanayon iti opisina? Kasta ka di. Ama nga no narigat ko ang masursuro da ito'y. Mama, nalakalaang. Na-phone book ko ditan ti number ko.
Okay nyo. Dito, iti pakakitaan iti phone book. Yaramidan kayon to iti Facebook yo, tapno maka-video call yo ni Daryl. Makita yo mismo dita cellphone nyo, tirupa na. Kasta. Ay, mayat nga rod, no makita mismo dito'y cellphone. Mailiwak mo tan iti kabsat mo. Nabayagan asaan ang nagawawid. Ay na, makita ng paiso ti rupam anak ko. Kat makita pa'y aramidam. Un mama, imbag man, gatangan na kayo ni Jubel iti touchscreen na cellphone. Regalo na kanyak, ta birthday nga rod. Happy birthday, mama. Pasensya kayo na. Awan regalo kada kayo. Mangipaw itak lang iti kwartayo. Okay laan, nga uray awan regalom anak. Saan kamot nga agliway ang mangipaw-pawit kanyak iti binunan? Nayunaklat tanti pawit ko. Usaran nyo nga agpasyar. Agyaman ak unay, anak ko. Bastan an nadan nyo akanayon ti salon at yo, mama. Agpa-check up kayo adagos, no adda madi amarikrik nayo. Wen, saan nakapagdanagan anak? Si kakit di ti agan-an na dita. Ay na, Madam Amelia! Talaga mo ta naglaka kayo na kasursurong agusar iti touch screen. Kasano kat isumot lang amin aramidon yun iti agmalmalam. Ay Daffy, maliwliwa iti da iti a cellphone. Dagado ti mabalin a mabuya. Ken dagiti amigak, makitak dagiti ladawan da dito'y FB. Nagpipintas na sika. Kaya't kumat kumate agipos iti ladawan ko dito'y FB. No kasta, masapul nga rod nga damayat a picture nga iposyo, madam. Wanan niya. No kasta, agpales ka nga rod. Adda pa pananta. Alaan nak iti ladawan, tapno addamot na pintas a ladawan nga ipos ko. Ken, mapantamangan iti restaurant. Agpasyarta, ken ag-shopping ta. Taalaan nakbeten iti ladawan. Nagapan nyo ka ni Mama, Faye? Naggapo kami jay mall, ma'am. Anya ti naramid yo ijay? Nangan, nagpasyar, kan nag-shopping. Kat bayat nga aramidan mi dayta, alalaak mo iti ladawan ni Madam Amelia. Ipos na kano, umapalmot ka dagiti amiga na. Talaga amal yung liwangarod ni Mama, iti baro a cellphone na. Agpaiso dayta ko nayo, ma'am. Daras na asimrak iti kwarto na itay. Agipos ka nun, iti ladawan na. Kaipopos ko pa lang kadagiti ladawan ko. Ngam adun ti nag-like ken nag-comment. Replyak man adagos dagito'y comments da. Nay, adda notification iti Facebook ko. Ay, kitag man pa'y. Friend request mo't gayam. Mulong, tinagan tinag-friend request. Kat, nagtaan mo't nito'y ladawan na. Macho! I-accept ko. Adda ita, friend ko ni Mulong. Mama, kanayon matan aday ta cellphone nyo tig-igaman nyo. Saan nyo matan nga ibatan? Saan aya nga iso ti serbina ginatang mo anak ko? Kunam apagliwliwaak. Wan ngam di yung matsobraan Agaliwaksay kayo mat. Saan la aday ta cellphone ti aramidan nyo? Ado nga minen ti friends ko iti FB anak. Kitahan nyo tadagiti am-am mo yung laang ti pakifriendan nyo. Ay, narigat ang ti agtaltalak ita apanawan, Mama. Wan anak, saan ka badanagan? Saan nakmat siguro aluklukon laang ni Mulong. Ibagbagana mo't amapintasan unay kanyak. Ken, nagseksi akano. Ay, agayatak samot ten ken ni Mulong. Kanayon ko nga ururayon ti chat na kanyak.
Kanayon ngamin nga ag good morning, kan ag good night kanyak. Nagmayat gayam ti adda kachat na. Adda mang damdamag no nanganak kon, kan noan niya ti araramidag. Adita, adda nagchat. Oh, sigurado animulong da ito'y. Basa ti chat na. Kunak tumot nga iso. Mabalin ka di, nga kita ta iti personal intun bikat. Oh, replya ka dagos. Ibagak awen. Papananyo ka day, madam. Ay na, nagpintas ka nagsiksi kayo matan iti day taasuot yaw. Tangay adda ka matlaangan dita. Itulod nakman, karding. Sa dinaw, madam. Ijay mall. Sige Itulod kayo laang Saan kayong to masukaw na? Agsubliak ngamin iti opisina ni Ma'am Jubel inton madamdama. Awan problema iti dayta. Madam, itamam pa saan kayo ang nagpakuyog kan nefay. Ay, saan ko akasapulan ti kadwa kita? Di awanan ti mang picture kada kayaw. Saan ati ang picture ti mapan ko aramidan ijay? Kan apay aya nagado asal saludsudem. Ay, limak lakayan kalabid. Ala, isaganap kit din tilugan. Ay, nakasaganan tilugan, madam. Jay laaglugan ayn. Sige, mapantangarudan. Nakarkaro man na nagpintas ka iti personal. Nakapudpudaw ka. Kaslasan ka maininitan. Sana kasla kanyak, anapuran ti kudil ko. Gapo iti katatrabaho kiti talon. Saan mo't amadlaw nga agtaltalon ka? Apag husto laang mo't ti kulor ti kudit mo. Kan naguray si ka, nagtaer, kan nagmacho ka. Ordinaryo ak lang nga tao. Sana kasken ka, amadlaw abaknang ka. Nginginayan dagiti kawas, kan bag mo. Kastamat ti sapatos mo. Idinto ta siya. Ordinary lang dagiti suot ko. Sana ka may karikan ka? Ay, saan mo nga ibagan ti kasta? Apay kumamot, asaan ka maikari? Gapot ta mabain ako umabay kan ka? Kaslat tagibasit at tibagik. Sige, tapno saan mo at tagtagibasitan tibagim. Inton malpas ta amangan, ag-shopping ta. Gumatang ta kadagiti arwatem. Tapno saan mo at tagibasitan tibagim, inton sumaruno nga agkita tamanen. Agpaiso? Kunak lang aruden. Talaga abaknang kang arod no kasta. Ay, saan ak matama ko na abaknang? Agam, saan ko ang problema ti kwarta? Tasaan mo't anaimot dagiti anak ko kanyak. Binula na pauitan nak ti anak ko jabrod. Ken sabali pa'y tititan ni Jubel nga anak ko. Isuda ti mangmangten ti kwarta. Tasa anak mo't nga agpenpensyon. Talaga nga rod, asaan mo a problema ti kwarta no kasta? Narabyan kayo matas mangpat, mama. Sa dino tinanggapuan nyo? Nagpasyar kami lang kadagiti amigak, anak. Nasaya at mat nga rod, tapno makaaliwaksay kayo. Madimat laang, no ti cellphone nyo akanayon ti sangsangwan nyo. Sige nga rod, anak. Umunag akon iti kwartok, kaya't kunti agin na. Ay, nabannog ka talaga. Ikat, ingkay pa'y mangan Ay, saanan? Nanganak ko di tirwar. Sige, mapana ko di ti kwartok. Ay, nagragsakak. Gapoy tinapasamak ka na kami kanimulong. Kuna na nga kita kami tumanen. Uray siyak tiyag gastos. Okay lang. Kaasimot ako na nga awan kwartana. Isumanan to'y nagchat. Good night, sweetheart. Naparagsak nak itangal tao. Siya kun ti karagsakan alalaki dito'y lubong. Gapo iti isasangbay mo iti biyag ko.
Replyak met. Uray siyak. Nagpaiduma met tiragsak ko ita. Italaeng manen nga agayatak manipod pimusay ti asawak. Ket jaklakit di kabaalan, amapukaw ka iti biyag ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Apaw! Nagmayak mo di pa nagkankan tayo, madam. Saan nyo pa yan nasiputan ti yasidag ko, ah? Hapay ngay masidag ka. Adda masapol mo, Faye. Umayak ko magsibog. Mada kayo matgaya man ngagsibsibog. Da kayo matundi nagtrabaho iti trabaho, madam. Bayat anak ngamin kadagiti apagukrad asabsabong. Kasla pa nagriknakit. Siya, dagita nga apagukrad asabsabong. Ha? Anya ti kunayo, madam? Awan! Kunak nga umubing tiriknak a makakitkita iti apagukrad asabsabong. Adaman kayam damagakan ka, Faye? Anya ka di dayta, madam? Napadasam ka din ti agayat? Hay? Saan pa'y, madam? Awan pa'y mo't nailawan na nagaram kanyak. Uray iti FB? Awan agar-aram kan ka? Awan, madam? Apay, da kayo. Ada ka di agar-aram ka da kayo? Ada ipagakan ka. Ngam secret talaan nga. Saan mo nga ipagpaka iti anak ko? Ada boyfriend ko, Faye. Kat naamamok iti Facebook. Ay, sus! Inatiwdak nga rodan, madam! Nakasukat kayo manen, mama? Ada ka di pagnayo ita? Wan iha, kaduak dagiti barkadak. Agpasyar kami laang. Naagaliwaksay, kasjay. Ada ngamin man madlaw ko kada kayo, mama. Anya ti madmadlaw mo? Madlaw ko apumin pintas, kan umububing kayo. Kan kanayon ang naragsak tila ngayo. Ada ka di mang parparagsak kada kayo, mama? Tila ibagbagam mat, Jubel. Ang paiso ka di nga, umububing kan pumidpintasak. Uwan, mama. Adan samot mang papapintas kada kayo. Apay akasla da problema, sweetheart. Saan ka matagtagari? Andang rod, sweetheart. Anya ti problema. Ibagam, barang makatulong ak. Babainak ko mga rod amang ibagakan ka iti daytoy. Ngem, awan mo't sa bahalya maasit gak. Andang amin iti ospital ni nanang ko. Kat masapol ang maoperaan. Ngem awan kwartak apag paoperak. Manu ka diti ka sa pulam a kwarta. Bale, 50,000 kuma. Oy, dakkel nga rod agatad no kasta. Uray utangag kuma no adda kwartam. Bayadak tumatlaeng inton addanton nawadwada kwartak. Sige, pautangan ka. Agawidak pa'y nga rod, tamapan ko alaan ti bank book ko, tag-withdrawak. Ha? Ay na, agyamanakan ka, sweetheart. Apay nga taaman ipod pinautangak ni Mulong. Saan mo tan nga agchat-chat kanyak? Kumusta nga tan ti inanaan na operaan? Amang ano makumikom iti ospital, iso asanak amasango nga itchat. At tinasayaat, siya ti agchat kan kwa na. Nay, apay kastoy? Saan kumatan ama itchat? Nay, this person is unavailable on Messenger. Day tamat ti kunana. Ayabak man ni Faye, tagdamagakan kwa na.
Ay, sauce, madam! In black na kayo, mat! Ha? Sigurado ka iti day nga ibagbagam, Faye? One, madam! Oray damagan nyo payakan ni Ma'am Jubel. Ay, saanan? Iso day tatay ibagbagak a boyfriend ko. Iso saan mo nga ibagbagak ka ni Jubel takababain. Agsubli ka ni iti trabaho. Ay, sige nga raw, madam. Kunak no ay ayatanak ni Mulong. Ngam kwarta lang kayam tinalman na kanyak. Idarum ko la kuma. Ngam saan kumot nga amo ti pagigyanan na. Kanoan niya ti agpaiso anagan kan apelyido na. Kan awan mo't kasuratan anak kautang kanyak. Abangan no maibabain aklang. Anya laangan ti mga dagiti tao kanyak kan dagiti anak ko. Oh, kababain day ti ngay naramid ko. Bakbakatan akon. Ngam no apay anak relasyon ak iti adayo nga umubing ngam siyak. Aging gaita, Mr. Lonely, awan nang ibagbagaak iti daytoy anapasamak kanyak. Ngamita, saan akon amakichat iti adayo nga ubing ngam iti siyak. Tuy pagayam mo, Amelia. Agyaman ak pagayam Amelia iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan nga amin nga ubing akarelasyon ket saan anapudno. Tadamet dagitay talaga nga agayat iti napudno, nga uray adayo nga inauna ti babae. Adamet lang kada tayo ang mga miris, nuluklukwen da tayo ti karelasyon tayo. Ket saan tayo unay nga agtalek, nang runa, no saan tayo nga am mo ti maysa a tao. Bueno papagayam, ingka nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinged iti nagan nga Amelia, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.